Good afternoon, sir. Welcome to Rising News. Sir, olop ami khan janibo bisari thakisile. Itia laga condition, juntu Assam te ja ase eviction laga, apni bi hunise. Uriamghat te eviction kora to, aro itia bi, aro Diphu division la bitor te bi bishi dangor eviction ekta ahibole ase, ami khan huni paise. Etu la opor te, Nagaland side te kotha khan tu uthi ase, Uriamghat te eviction kora manu khan nearly 100, 200 vehicles khan tu Niuland phane para, Dimapur phane para bitor te aise. Etu la opor te sir, apni as a chairman of Linguistic Minority Forum of Nagaland, apni ki kobole bisari ase aro keneka kiman jon aji tok etu illegal immigrants Dimapur te dhuri kena rakhise? Thank you so much. Bishi bhal ekta topic te kotha kuribole ahise apni khan. Thank you. Media khan to eneka ahi kena hudibo lage. Aro ami khan bi etu laga to olop koi dibo lage. Etu bi moi bhabna kore. Anyway, straight to the point. Illegal immigrants ke Assam pora khedai ase, eviction kori ase, aru kiba kibi news khan to bishi mohan sai ase. But Linguistic Minority Forum of Nagaland side pora moi kotha kora time te moi etu kobo, Nagaland te to etu khan jaga te ekko hawa pani nai. Aru rumors to bishi ulabo, tate to it is beyond our capacity, aman dhoribole bi napare etu khan ke. Nagaland jurisdiction laga bahar te ki hoi ase, etu to ami kothai nokoribo. Ami bi ami side pora comments nai, because these are all political. Khali Assam nohoi kena all India te etu eviction, illegal immigrants, aru kiba kibi blah blah, racial discrimination bishi hoi ase. Tate ami khan to Nagaland te to ami khan to participate nokoribo, ami khan to eneka bhabna kore. Government of Nagaland etu nimite every area te tai khan to elan kori dise, tai khan inform korise ki eneka ahi kena bahar laga letra to, bahar laga dirt to yate Nagaland te nadile bhal ase niki, etu nimite tai khan precautions loi ase. Manu manu nijor tarika pora loi ase. And your question was ki how many illegal immigrants were caught in Nagaland? Yes, sir. Not a single one. Ami khan to ekjon bi dhora dekha nai. Aru rumors to bishi ahibo, lakh lakh ahi ase, hajar hajar ahi ase. Etu to manu khan ke na bhoi khilabole ekko kam nai. Apni bi media khan ase, correct information he dibi. Moi etu kobo, dhorise koile dhorise, how many dhorise etu hudibi. Aru kuntu jail te ase, kuntu thana te ase, tai khan laga bi, dhora manu laga bi interview lobi. Etu para ama khan to ene hawa te kotha kurile to bhal nohoi niki? Manu laga ajikali social media te to bishi kotha kuri ase. Etu para to let us ignore, aru tate to nadibo. Kile ama khan to eneka kole to rati bi ghumabole naparibo. So there are lots of rumors and people are passing sleepless night because of all rumors. As a leader from non-Naga community, ami etu kobo, Linguistic Minority Forum of Nagaland aman care loi ase, government logote bi aman discuss kuri ase on this certain matters, ki how to maintain peace and peaceful coexistence in Nagaland, brotherhood relationship aman keneka maintain kuribole pare, etu nimite aman olop chorcha kuri ase, discuss kuri ase. Sir, next question apni laga, moi la thaka to etu la opor te ase ki, as the chairman of Linguistic Minority of Nagaland, aji la date te apni bi jani ase Dimapur la bhitor te ki hawa chuli ase, ILP la issue ekta dangor chuli ase. Etu la opor te to apni khan la Linguistic Minority Forum of Nagaland aro government majot te apni kotha kora etia koa to, etu kiman, ki opinion apni laga apni dibole mon ase aro government side para ki surety, assurity apni pai kena ase? Ami khan to sabi, Government of Nagaland logote aman discuss korise. Government of Nagaland ke aman kotha kora time te Government of Nagaland pora aman ke koise ki etu bahar laga manu khan to, like foreigners, illegal immigrants koa to foreigners, visa loi kena aha nai, passport loi kena aha nai, etu khan ke to identify koribo, aru tai khan ke to as per law ki ase, kanun ase, etu hisab te tai khan ke action lobole ase. So sir, do you think ILP Dimapur te etia laga to ILP juntu la hawa ja ase etia, ILP is the right thing to identify the IBs? Sabi, these are all slang words. IBI, illegal immigrants, bahar laga manu, aliens. These are all, mane, some people are using it as a tools to demean some community people. To ami iman kiba to kobole kotha nokobo. IBI kotha kowa to kot pora etu word khan ahi ase? Illegal Bangladeshi immigrants koi ase. So why government is fail to identify any illegal immigrants or any Bangladeshi eneka? Ekta bi arrest kora nai. Not a single one. Korise koile to etu declare koribo lage, aman to rukhi ase. Aru ami khan as a non-Naga concerned citizens of Nagaland, ami khan to sabi, illegal immigrants to mohan to hisab bi nai, ami khan support bi nokore, aru dhurise koile to moi will be the first person illegal immigrants ke dhori kena thana te hali dibo. To illegal immigrants to apuni kun manu ke jai kena na, ene misa misi hudi kena, you cannot say ki you are illegal immigrants. Yate to eku nai, you can say anything. But in mainland India, you cannot say all these words. Apuni Delhi te, you cannot tell anybody that you are Chinese, you are from Bangladesh, or you are from Pakistan. You'll have to prove. Otherwise, you will be in jail for 6 months, 6 years for teasing. Etu to racial discrimination laga bi kotha ase. Ami laga choku chutu ase, you cannot say me chinky or anything in Delhi. India kole 6 years jail ase. Same way, we should not hurt anybody. Yat kun laga bi sentiment aman hurt koribo nalage. Apuni koi ase illegal immigrants ase Nagaland te. Kote ase? Dikhabi na ekta. Muslims are illegal immigrants, eneka kotha nohoi de. Or any, like, in Assam, Assam Chief Minister said, anybody who is speaking in Bengali language are Bangladeshi, suspected Bangladeshi. So, etu tai laga politics ase, tai kheli ase, because election is coming in Assam next year. And Bengali has a big population. Tai khan laga vote bank ase, Hindu vote bank ase, Muslim vote bank ase. How to use that vote bank, tai khan kheli ase. Ami khan tate trapped hobo nalage. Nagaland tate participate nokoribo lage. Moi etu pura poila pura koi. Assam laga politics alag ase, Nagaland laga politics alag ase. Tate ki kheli ase, khelibo. Khali Assam te nohoi, etu Tripura te bi kheli ase. Aru etu same Tripura Masa koi kena ekta group ulaise, tai khan bi tate Bengali khan ke bishi beya pora behave kuri ase in Tripura. In West Bengal also, it is happening like this. News media te aman sai ase, news te ki Gujarat, Maharashtra, Delhi, Gurugram, in every area, something is happening. Racial discrimination bishi hoi ase. But hobo dibi tate. But it should not be in Nagaland. Tate ami khan to kan bi dibo nalage, hunibole nalage. Let us ignore, as I said, let us ignore that politics. Ami la Nagaland te to we are living very peacefully. We don't have any problem. Yate eko Hindu, Muslim, Christian laga jhagra nai. Unnecessarily, we should not drag all these problems in Nagaland. Yate peace loving manu ase, Naga manu hobi, non Naga manu hobi. Tate to ami khan to eneka misa misi laga kotha to nokoi. Yes, illegal immigrants laga jhagra to start hoise. Assam te they are evicting some places. Etu jaga te to 20, 30 years pra manu bohi ase. Achanak aji he bohise eneka nohoi to. To government knows everything. Tai khan evict kuri ase. Man tai khan tate eviction drive choli ase. Khali koribo. Etu manu khan kot jabo? Etu khan to kunba jaga te jabole ase. To in Assam also, they could not control their people. Aru tate illegal immigrants hoise kole, kile arrest kora nai Assam te bi? To something is there, something is fishy. Aru etia aman bhabi ase etu, like, Bokajan border, Bokajan Nagaland border, yate etu area, then Borlengri area, to tate bi tai khan ahi kena inspection kuri ase, kun kun jaga te eviction kuribo, tate sufferings tu kun hobo? Ami khan Naga manu laga bi ghor bishi ase. Ami khan Bengali manu, Gorkha manu laga bi ghor bishi ase. Karbi Anglong te specially, they don't give issue patta. Bohi jabi, kunba pora manu pora mati lobi, patta bi nadibo. 10 years, 20 years, 30 years, 40 years, patta bi nadibo. Etu to sob disputed hoi jaise etia, etu to eviction hobo, etu to hobo dibi, but they are not illegal immigrants. Yes, land disputes are there. To tate amar khan to Assam laga kotha ase, Assam te bujibo dibi. Dimapur te to ami khan sai kena cholile bhal ase. And etu systematic checking hobo lage, ami bhabna to. Aru etia ami khan huna to Checking bi manu khan to colony area te bi manu khan to kuri ase, eneka huni ase. I don't know the fact because ami nijor choku pora dekha nai etia tak to. But ami khan bi etu jani lobo keneka ase, kun kuri ase, ki laga ase, government laga notification ki ase, sabo etu pora. Definitely we are going to protect our people, constitutional points te, aru aman sabo. I think no Indian should be harassed in Dimapur. No Indian should be harassed by any means. Etu aman sabo, aru if anybody can identify illegal immigrants, definitely as per law, foreign tribunal court ase, tate trial hobo. India laga hole India te thakibo, aru jabo kole to kun foreign country pora, maybe from Myanmar, maybe from China, maybe from Bangladesh, Pakistan, from any country, Afghanistan, any country. Illegally, if anybody has entered inside India, Government of India is not burbok nohoi to takhan. Takhan to dhuri kena take punishment dibole ase. Politics to kuri thakibo, hole bi etu to police force, we must have that respect, we must have that trust on our administration. Aru definitely takhan kam to kuri ase. Iman bhal bhal officer, police officer sob khan kam kuri ase. We must appreciate them. Especially ami Nagaland laga DGP khan ke to moi to bishi bhal pai, because they are very prompt. Problem is from our side. Ami khan FIR nokoribo, ami khan information nadibo, then government is helpless. If we don't inform, if we don't file any complaint, to government pora keneka koribo, ami khan ke bachabo? To pora government eku nokore. Government laga knowledge te anibi na, koribo to government to. So we have that trust on our government. So ami khan laga police force bi kam kuri ase. Yes, galti to kunba jaga te hoi thakibo. Tate bi ami khan error khan to rectify kurile bhal ase. That should be an amicable discussion aru solution bi eneka hobo lage. Like GB and council, jo jeneka moi huna nishina, GB aru council members, takhan to door to door visit kuri kena, takhan to ILP ghor la holders khan ke check kuribo kena moi bi to huni paise. Etu to kiman had tak etu hosa ase aru kiman had tak misa? See, these are all rumors. These are all rumors because government has not given any notification as such, as I said. Aru I met our honorable deputy commissioner last week only, and even 2 days back also I met with him. Even in Kohima also we have cross-checked all these things. So time koise we have not given any notification. Etu ghor ghor jai kena check koribi, manu ke harass koribi, eneka to eku nai. So, sir, aru etu to apni khan confusion hoi ase bola. Etu na, etu actually illegal immigrants. Etu rumor ase to illegal immigrants Assam pora yate ahise neki? That people should be alert. It is the duty of Naga, non-Naga, both the part. It is not only Nagas. It is the duty of us also. If we see any illegal immigrants entered in Dimapur, aru ahi kena yate Dimapur te bohi kena, chupai kena, naam change kori kena, false documents loi kena, kiba problem try kori ase bole, they are threat for us. To etu Naga hobe, non-Naga hobe, we should help each other aru to identify that illegal immigrant. Etu ase de. Tate to amar laga communal harmony break koribole nohoi, brotherhood relationship beya hobole nohoi. Kun ke bi beya choku te sabole mon nai. Aru if anybody is doing anything, tate bi kuno manu jodi out of the law track jodi behavior korise bole, please inform nearest police station. Aru law will take own course of action. Etu to tate to eneka bhabna koribo nalage. See, every citizen of India have right to live in India with dignity and respect. Tate jodi kiba digdar hoi ase, then I think they should inform the authority. Aru government collapse hua nai. Etu to as if government collapse hoise, law and order nai. Yate to public he ahi kena, etu Bangladesh te hua nisina students khan jai kena ekdam kiba kibi mari kena Sheikh Hasina ke khedai diya na. This is, eneka beya situation to Nagaland te hua nai. Nagaland is government very strong. Tai khan bhal pora kam kuri ase. We hope that ya Nagaland te ami khan eneka beya din nahibo lage, that government to fail hoi jabo, police khan eko kam nai, DC, ADC eko kam nai, bureaucrats fail hoi jaise, ministers khan khotom hoi jaise. Eneka to nohobo, aru public laga hath te ahibole nohoi. Yes, ami khan side pora galti kam nokoribo lage, etu kobo. Thank you, sir.